Azul fell-awen. Awi-d rnu taɣect Maɛṭub, nekk s-iqqar i Ubeḥri, siweḍ-asen sslam, c'est une chanson n'est pas très très difficile pour les débutants. Donc ad tt-id-nexdem s la guitare, accordage standard. Et on va faire toujours comme d'hab, hein, donc tebɛeɣ après sya détailler les différentes parties, hein, de la chanson. Allez, c'est parti. Voilà, on a fait le tour. Donc, c'est commencé, c'est Do. Même pareil. Bon, après le but, les notes-agi, bac ad twalam après anda llan iḍudan-nwen, xaṭer, bien sûr, mačči akka i tt-id-kkaten. C'est riche, hein. Dagi ma ad yexdem akkagi. Xaṭer ma akka tewtem rrica akessar, ad tt-id-tewtem akessar da. Txedmem rapide. Ma dagina. Afsar, afsawen. Donc, dagina, pas vite. Tewtem awsar dagi, s uḍad-agi. Après ad d-tuɣalem s wadda afsawen s uḍad-agi. Ok. Voilà. Yuɣal amezwaru-nni. Si rrica ad teffeɣ akka. Même deg rrica, akessar afsu. Voilà, voilà, j'espère que j'étais clair. Salut tout.